Dagdo timur. Hei, nah, apa po? Nah, tunggu, belum lablo kayo. Itu apa yang hong nih, bolong tak? Prank ho. Halo. Pini Karbilo Charlie Song Pen Peace and Awareness Rally Kopi ajo ini sekipat dunang kok maklutang te aprangsi kadok kawiarat taka chini nang jigilalo ini tum karbiarat mati inglong suara kari aningkan ko an penili tum kachisong emprek penceng lok kaprek isu muka bontame apong ang government lewang kami halaso itu makimang ikipachun dia pan akimat habe langdam pelutang te direct central government state government pen direct interference dupen itu manang kiber di mana body pick nasi non bisa dalam itu cetanam sinang karbiang long arar kari mate Bharat kicaria lolong itu hanang kitok piang artikel 244A tame ini tumhan ningkan tikep sosial lokasi song tabon tame ini tumhan ikipachun PG alam ke central government non state government non apen karbiang long termasuk council kacari abang tum inisiatif ki NA join pini ini tum constitutional long kitab dera kita mela bangso article 244A ningkan ko an ne kache song itu che song nak pigam long bon tame pinil bangso relevant karbiang long arat khan kachuli gang tung gelalo ilitum ke constitution arlo ke dutang hormu mate how ilitum bharat ki chari hala bangso constitution kitto ka hutsi itum inglong aso tumhan ta isi towar ho pinang dipen article 244A nang kitok ido hala bangso diman ilitum chunche tik ilitum pirthe sining ruretik karbia khaibir betik ilitum je song nangji lagle de nangji what happy pen ilitum pini immediate implementation of article 244A what happy pen ilitum ningji itu pila bangso really long ilitum hangtaram po lapen not hejong karbiang long autonomous council election hood Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sharma kaningje pondo je inglong aso kalite tum hantame longle patap pipo trading license patap pipo lasi koson si 62 district arlole alang inut a Chief Minister itum inglong aso kalite tumhan longle patap ki PG trading license ki PG pukaningje haima asi ako langdam thu plotang te 62 la hormuta litum hang kipajoy kali
kata 6 schedule dari tum India Constitution arlo si itu han ikitok bitekan. Kasi 6 schedule kopi lo pelatang te anutin na chini lo inglong aso tum han ikirai kom isi ajakong. Non ke la bangso ajakong itu han constitutional long nang tokpi ang pita laso ajakong han arkan plot si non central government non state government non ilitum han nang kiber jipan si por ilong. Lasi non ilitum pinipen. Mati mo kiwang jilang ni pen isi yang tong cipak lang dunde pulutang te ilitum akimang mati ilitum akarbi akai asap so kasik sak tukok jipu teglong. Lasi ilitum movement mang ke ilitum kang tur mang kinang sonno ningkan ko an pen ilitum 2013 Telangana pan hemprek kang ahut halawang so movement ko ane kang tang pen non 2022 ilitum movement ilitum tegamong letelo. Amasi central government la pen state government na mathalo karbiara da tum kilak. Mati karbiara da tum ke amitang rights constitution ke do we gara tame tum kachi hang kang tum tilu pukama tha ta do ta thek bani lasi pini la bangso reli ben lening ji kang tum ke nitum karbi akai ingchuk lim ha ke lakali nilitum meke jang got kanila nilitum man constitution or law nakitok ang article 244A nitum chi hang weg ji lapen mo ni si sai jog je central government non state government nang litum tabi nitum han pang no weg nang ji lapen non hejong karbiang long autonomous council along labang subang pupili kalong penangan inglong so kalide tum cipati dulu halabang so prang tame lapen labang so prang pen karbilo chole song pedana ningkan tame inglong so kalide tum ke election pak tholong nang ne lapen longle patta trading lasen na pinang ni pridum hang bom lo bon tame pining ako thegam thulong lo koson kopi pene central government state government tum interference dolilo inglong aso kalide tum tame ticket pilo non bisara lam thas non itum dak karjablun habat haroghat constituency pen ke Ajit Kumar Dev hansi ticket idam hamlo lake Indian kachari alu karkano lake Bharat Sarkar Assam Sarkar tum Indian kachari alu karkano kosono karkan patante inglong aso kalide pasi ticket ticket apu ako koson pene kopi pene haidam de dilo non ako chingwai sar nani arjudu long nilo laso Ajit Kumar Dev han tame isi executive member PM PG panta council so kama thado lasi mo kiwang jilang ni pinama pinabdigma karbingong termas council kumane siya nang manpen hala bangso lapen inglong so Ajit Kumar De la haroghat constituency ki thudun phan executive member pidam det matante ilitum karbia khaya phan ekelang rob lapen ilitum karbia khai isi apisum do kokji putan ilitum kama thado asi alang phan tame MEC haidet mo office tame alang ni phan jakong pide nangji direct ningji nangji ilitum thurlong le tum ke inglong so tum ke nakke aron avipu ilitum ningji det ma itum ningji je tame constitution nong dokok tame bang thudun tulu ke tenol ilitum executive member chipide lipoma hala bangke penabdik mama karbinglong autonomous council long chief executive member ke mana bang hala bang tum thawek nangji kali pelotang te itum kasik sa aduli puke Muki bang sang ngonikan profit ke Ajit Kumar De kalau kemana Chauhan Chaudhary Roy Das tamang thudun pu lasi non kiwang jilang ningkan pho pharma non pen ilitum karbia ratum cirok dun tokte pelotang te lason thak si eklang bom la lasi ilitum arili kita peace and awareness itum ko an si ka cirok tokma itum ko an silang ka thanma la an si itum khai ka buji phanbor iji la pen ni nili kali anutina karbi tame non realize bom lo je itu makai kisung lo kasi hala bangso ka realization hut kadok kawe song cultural organization pen chenglok literature organization pen chenglok social organization antami ilum ipeng durbensi mukiwang jilang ni karbia khai pan isi kana hok tan hot munang klang botang te itum kadok kawe si ase yang tong chipira perang jip sidak bangso reli pen ni jing tu tulira prong hang ke itu hala bangso reli hut nili tame manili poli karbilo chole song kaskom ASTC tu betame nitum isi memorandum ke pathik du athe karbiang long arlosi inut India Prime Minister bang set protante itum hemprek kari asong tum an ke chilang pet pen itum memorandum pa jirunang asila sut nitum ASTC ta phone pen chiki bom dam bom kaskom tu bentam chikira pet dam bom lo bon tame hadak koson kopi pene nilitum han appointment mang long letelo pen memorandum ki pidunji abar sai betelo lasi ningduk meme ili tumhan lamthei siwet prime minister ang no kaningji tunji phasai tum aporang pipedel
ning duk meme ning oi meme la sinon ki wang jilang ni ini tum central government phantame state government hone itum ka compel ja kong dunang di alang li tuman sai jok je karbi rat khanang pahang nang set ani tum claim pulutante ili tum ing summary pensi kaita peace pensi kaita itum pu chonghong dun promise itum chuton promise itum article 244 kilong lok di itum matadaw ni kasi kadok labi tame ili tum chirap chitu pensi nangli nili nanggila so party nanggila so song bichi pu pensi itu iklai vet pensi constitution long kitu horbu itum implement sirak nangji lapen ajak ding include penanga song to demando separate electoral rule pu hala bangso separate electoral kami prab jin pen karbi long termas council ka selam je posisi sikon pu sisikon pe bulutang ti itum kosong ti moki bang jinang itum la bangso karbi long termas council ka itum bithang karbi long ja kong selong la pen nilit todap hetaning je lo la bangso already long itum 6 schedule separate electoral rule pu isia tipik en pon join ni komane tum thekse rese tum nili tum hanang kang le guncoy nili tum hanang kipu guncoy tado nili tum hanang discouragement tado je nang tum karbi lo chole song inglong potum ki EPCLC fansi kam ki claim pima 6 schedule lam ning je to are EPCLC tum te tom ke 6 schedule lam tening ina puma kado kaviarat KSA punon KCS punon la mera mai punon karbi long ko an ma cultural literature political organization do an ke 6 schedule long nang kipiti kang aja kong ke nang tum kado ka bedeng gina po KSA long po nani EPCLC BGP AZC punang cipudam dia pora non ke kimise na pan mo song ra perang po lasi non apor hai ki sunggia to armang bompor itum discouragement bang pinang ne itum mane bidi sore mesena son do bidi sore tena pakeng nuno kasi cijin so me pinida karbi lo chale sonong pemang pila pen karbi arat kaching hon yutum pan di fu pena tum choche junje rally ke bang amhang airship exit non tar we ke jang itum lapen haroghat constituency long labang so paning tik patyo kanang kopi posi ki binang ko plong tete labang so haroghat constituency lo banga sotum a population chan piglo hala bangso population chan pigalong tame karbi khai masap so we tami ipeng vet situ pulitung kacipak lang tung masih ping bangso patsu kanong tung bangso reli gibi na so reli tung dipule bia chok nale dok bukala bia chok nale dena rong bia chok ditum pia posidak binang kok banga so don pachinina je itum akhai tame make prang lo kasi pilih nitum bang so dominated area besi nitum reli bang with a slogan people nitum bang nangkok ke pachininang bang so ta pachirok to nang bang so ta je mo ki bang dinang ni ke itum nani inglong so kali tum ke karbino lo ke long le nam dong le tu pachithana tum ta kasi pini la bang so reli ben itum tipugang tung central government fund state government fund karbino thomas council fund khai kibir dia jelong ke nang tum bidilang no kem ta bang ne constitution lo pima inglong so kanang kera kitikang hala so ting ka doven nang ade himanto ahim pe tong tangkang karbino me kami memorandum bidun article 244 e putak officially ni tum phang record tini ninde alang tum memorandum tini pikene anta ni tum kipidunong le det a memorandum ke non punon bentari tum office ong tibiko a memorandum tok edar edmat aruda arudong le pidunong le mat office ong tibiko bang karbino thomas council representative tum pen hala bang so hut memorandum pidune ma ekepacho baine ekepalune la bang ni tum tibinde anta jongsi memorandum pidundet pen pelotante isi bake a respond gunang di mapun ati 2013 hut ke tum karbiang long tum aratta telangana fan hemprik pidet pa joni ningi pung ninga siksak ningi jangji pen karbiang long masi tum mecho derlo hala bang so mecho derlong pen an kachi song tangi klang pen itum direct central government si tuhan tok fan ki hang tripartite stock batai thom tripartite stock de alo itum hala bang so tripartite stock kitam la hala bang so isi platform dunang isi Joint Action Committee for Automatic Jaka Samhang Pathek. Jaka Samhang Thek Det Pen Batai Ke Thom Central Government Chingwai Lo Ti Bonus Tame Dakta Jakong Lang Lu Tapen Bidi Lang Nong Ke Thak No Tum Doli Lo Tu Thol Bang So Tok Nang Pabeden Lu Anta Ini Tum Munchi Dam Ini Tum Langdam Pame Mathadam Pame Plotang Te 2013-14 Hut Hang Lo Karbiang Long Tum Ekor Kasi Tok Long Nai Pelo Hala Bang So Akachi Song La Ansi Amuluk La Ansi Ang Tang Itu Direct Central Government Si Tuma Response Hala Bang So Amede Itu Odun Tumu kasi non ki bang gilang ni pen ke itu abeng cin tip siro mai claim kita deni kadu ka betame kasi sorsa siro ba arge dang di mani ki claim mesela pong te citu dengan sirap dengan bidi sore piduna apa ke ni ke itu kali petang te itu talks kali itu akimbang kali aja tak cuma